Ithumwui ngachaili ngasotnao kathar kha ina katheili kharāda lei. Ina makathei leisākha kapheomilu. Ojā Lumila la katang kathei thā ina chang. Ojā Lumila la akshida nganingmilu chu, na pamda khalei apam chili. Chili nganingmilu, akshida ina di, ina introduce sāmihaora, na chili nganingmilu, Ojā Lumila. China Ojā Lumila na, chi ningshilāk haira. A hi Goa li pama, agahara hi Goa wui einana, ashi naongalāva hili ot sāhaokida hili yaothui katāna. Ala Jorhat wui Eastern Theological College li BD kupkahaiya shanao akhana, ishi Tangkhul ngachaili BD kupkhareli kazangna. Ina manguikha Saikhorna ram hi, ojā ram hi Saikhorna. Ashi naongalāvala kāda khalei thāi, ashi naongalāvala akshida nganingmilu chu, thāda, makamla, okay. Ojāli welcome sāda lei, khangateila athang kathei thā khala, ithum ngasotnao kathar kāda lei kha welcome sāda lei, azaka kha katharda kathei thā athang jiakha, achun rākhare kha, tharda khalei chi matheithura, nathum katongali welcome sāda lei. Iramnao, iramtui, makasā, makashā kazang haokida, rimeithuida, achuwui Bible tuipam hi, shapshi tui eina hānglaga, chiwui thili iramtuili rānaoke. God is a God of justice, and rightly so. But He is also a God of love. If God is a God of justice, He needs to punish sins and sinners. We have to be accountable for what we do or not do. On the other hand, if God is a God of love, He needs to accept us. In the Bible, we see the prophets and Jesus reminding us that God is just. God loves justice. And so, one of the recurring themes in the Bible is to take care of the poor, the widows, the orphans, and those who are weak, because God is for them. The God that we see more clearly and encounter in Jesus Christ is a God of love. Surely a God of justice, but a God of love. In Christ, we see that justice is not compromised, but ultimately, even justice is triumphed by love on the cross. In the parable of the prodigal son that was read to us this morning, we see a God who is more love than justice. Because if God is concerned or more concerned with justice than love, then the prodigal son would not have been accepted immediately in the family. The prodigal son has to do something in order to satisfy the sense of justice of his father. But note that even before he, the prodigal son, finishes his repentance, his contrition, the father accepts him. The father forgives him even before the son confesses. That is love, triumphing over justice. If God is a God that is demanding of justice as against love, then none of us, we will be able to stand before God. Because for every right thing that we do, we do two other things, if not more, wrong things that we do. So the balance sheet for us between wrong and right we have more wrongs than right. So if we are looking for a God of justice, none of us can stand before God. But God is a God of love. Certainly, God demands justice from us, but ultimately, love triumphs even over justice. I am not able to recollect, but many years ago, I remember reading a book by a Jewish theologian who wrote about God judging between two angels, an angel of justice and an angel of God, and affirming the angel of, sorry, angel of love and angel of justice, and affirming the angel of love over justice. I'm sorry, I cannot remember details of that. But therein lies our hope. Because God is love, we can come to Him, or we can stand before Him, and we have hope. If God is only about justice, no one, not even one of us, will be able to come before God. It is only because of love that we can come before Him, even as right now, as we are. God loves us. That is the message of the prodigal son, one of the messages of the prodigal son. And unlike the traditional interpretation of the prodigal son, it is certainly about repentance, but it is about rejoicing and celebrating when something that is lost is found. Many of us, we tend to preach or interpret this text as a story of repentance. This story has to be seen in the larger context of the two other parables that are narrated before. Before this parable of the prodigal son, we have the parable of the lost sheep and the parable of the lost coin. All these three should be seen together. It is about rejoicing when you find something that is lost. It is not primarily about repentance, although we think that it is about repentance. A woman who lost a coin finds it and rejoices. A shepherd who lost a sheep finds it and rejoices. A father who lost his son finds the son again and rejoices. It is about rejoicing when we come back to God. There are many stories about us in the Bible, but this story is about God. God rejoices when we come to Him. And once, for us, although it may be difficult, let us make God joyful by returning to Him. Nehemiah says, "The joy of the Lord is my strength." It can be interpreted in two ways. My strength is the joy of the Lord, or the joy of the Lord is my strength. Return, let us return to God. And I think this morning most of all of us are symbolically congregated here to show that we have returned to God. Ishiwui khikhala mi kathar ina kathei kha rāzangda lei, Shillong wui eina chang, ateowui eina thing. Nani kha nganingkai yangra. Thing, thing achi ateowa, ma Shillong wui eina ni pammilu, ningshilāk haira. Ateowa ashili akshida rāhaira, achon thang chang, akhara achu athing hi, achuna kathar leipai. A hi custom wui department li officer sāda khaleina, ashinao khani hili pamda khaleina, hili yaothui kathar phaninga, ani khanili welcome sāda lei. Shukhangaruiwui shimān kahai naomayarawui chānjam kaikhali shukhangaruiya naomayara chānjam kaji hi ithumna shālāk kahaiya kala theilāk kahaiya chānjamna. Kala hiwui eina chānjam hi eina ithumna tamkhui kapai, theikhui kapai kachungkha leiya. Chānjam hiwui eina mikumowui angachā, mikumowui acham aram eina Varivarāwui angachā acham aram hi teokha khangatei hi ithumna theida lei. Ithum mikumowui Acham aram paova, khayuiya mibingli ithum zatkhang sāra, kaphā ot kasābingli ithum theimili phalungra kaji ithum mikumowui khangachāna. Chānjam sāda, iramli porkha pass mathālāk eina sākahaibing chi iramna katamnaopa chili nika, porkha pass sāda khaleipa chili nika, program khuikāda welcome sāi. Yang, ana mathālāk eina sāo, kashunglāk eina otpam samphanghaoki da. Or maningakha sports li ngareoda khalei, ramli, Tangkhulli mayāngasakda khaleibing chi ayar eina ungakha, Imphal lila, Ukhrul lila, athumli Tangkhul Long nika, ramna nikala welcome sāi. Chi mikumo khangachāna. Khamathā ot kasābing, kakashungbing, pangshap khaleibingli khangkakā, maikā khangasak hi mikumowui khangachāna. Kha mikumowui khangachā hi eina Varivarāwui khangachā hi ngatei. Varivarāva khayuiya chimangli khangkakā maningmana. Kha khangazan kachotta khaleibing, mina matheimida leida khaleibing chilila, chāmda khaleibing chilila, Varivarāva khangkai. Ajawui chānjam hi eina ithumna Varivarā hi khipākhala kaji hi ithumna theikhui. Naomayara hi shimkhur einala, ram einala, khu einala katatlaga zatthui kahaina. Kha Avāva Varivarā china welcome sāi. Ithumwui mirin hili mi akhana ramli, ram eina zatthuihaira kajibing hili ungluiki jiakha mi hi ningmaong haoda. Awui ningrinna mathākha mamathākhala chang. A hi acham mamathāhairakhala yangfusai, chiwui thili ramli membership minaosai kaji ithum mikumowui khangachāna. Kha Varivarā hiya ithumna ungka jiakha ithumwui wuklungpa chichākha mayangluimana. Ithumli leishinaokida ithumli mayāda khuiya. Chānjam hiwui athishurda mi akhawui naomayara khani leisai da haophokda lei. Naomayara khani, kharar akha eina khanui akha. Ithumwui Bible wui khararchan eina yangakha naomayara khani khalei khararchan hi chungkha leida lei. Cain eina Abel, Ishmael eina Isaac, Esau eina Jacob. Khangachāpa hiya agatona cham mathāmei jina. Cain pali Abel na cham mathāmei, Ishmael pali Isaac na cham mathāmei, Esau pali Jacob na cham mathāmei. Kha chiwui chānjam hi pali agatopa hina acham hi kateokha vātmei. Ana ashāvāli awui shimlui kachi milu, i zathaoga da ashāvāli ungpoi. Chieina mi kachungkhana, nathumnala thāda shāda leira, hiwui kala atam, hiwui chānjam khararchan sāhaili. Hi athumna hāngda, iwui shimlui kat milu, ashāvā ringda leilaga iwui shimlui kat milu da kapo hi, avāna thihaolu da kahāng kathāna ji. Kachangkhatpawui shimlui kat hiya thikahai thili samphangki ji. Kha mathiranglaga avāli iwui lan ina samphangran chi milu da kapo hi, avāli khonkashi, na thikahai kathāna da kahāngna da khareli thāda mina khalat sāda. Ila chikathāda khalatli kazanga. Kha, ara Bible kathembingna, thālāk eina Jihudiwui ain katheibing, atam chiwui Jihudiwui society ashangva theilāk kahai mibingna arui khi hāngda jiakha, chi mamashungmana. Avā ringda khalei atam tharanlila naomayarana popai ji. Chili khayā makashiwui, khonkashiwui tui chichākha marāmana da hāngda lei. Avā ringda khalei atam, Jishu atamlila, avā ringda khalei atam tharan hili naomayarana avā iwui shimlui kat milu kaji hi, hili kasak chākha maleimana da hāngda lei. Naomayara paishopa, naomayara khani leiakha, avāvawui shimlui kat hi kathum sālaga, sharuk khanipa china khararpana khuira, sharuk akhapa china nao khanganuipa china khui kajina. Sharuk akha chi nao paishopa chila mi, Khalatluiwui 21 chili zangda leira, tuizā 17 chili. Ana awui shimluikat chi khuilaga, yorhailaga, paisa chi khuilaga, city li vālaga, ana shop masāplāk eina ringhaowa chi. Awui mirin chi vātkahaili tai. Shimkhurna yanglaga makapen mirin, yaruina ngashanrālaga masokapaiya mirin ringkahaina ana city li vālaga. Kolashilāk eina awui paisa chi leishon majithu. Katheng atam ngavā kajihaowa, awui paisa chi thenghao. Paisa chi thengleolaga awui ngasotnaobing chila awui eina tāthuiserhao. Ana mangzāki jilala paisa maleithukida mamangpaithu. Ana shungruiki jilala paisa maleikha khipāli shungruiura, masāpaithu. Amang ngasāhao. Chiwuitungli kulashi khamaipava chamrei hi ram chili rālaga zākhavai hi vāthao. Mangkhavai hi thenghaowa da chotlāk eina ram chili mibing leihaowa. Chieina a hi mi akhawuili ot vāsālaga hok yanglaga ot sā china. Hok khayang hi ana yangkida khavā maningmara, kha ana ot vākaphā atam tharan chili ali akhavāpa china, iwui hok yangkhavai lei, na vālu da kachiho vāda leira. Thaina haokida hokwui zat chila zāngaiya da hāngda lei. Kala awui ningli ana bichar sālaga, ishāvāwui shimli rao leida khaleibing hila iri kathāda matheimana. Athumva zākhangai, mangkhangai samphanga, kha i hili thaina haira chang. Da a ningli bichar sālaga, a hi ashāvāli hanunghaora da phaninga. Awui kathei hi zatmang katheila maningda leira da thāda ina chungchui. Zat kathei chi akhana. Kha mikumo ithum hi ava avāwui leikashi, shimkhurwui khalum chila darkar kasāna wo. Shim akhali shimkhur thāda ngasokapam, meishumli pamngarumlaga khararchan kasāwui ringkaphā, khongpar akhali phazā khangarum, hi hi ithum darkar sālākta. Imang kazat atam tharan chili ina yangunglaga chikathā chi i kahaolāk china. Chieina ana theida khalei chi zatmang, taramang kathei maningla, kha shimkhurwui leikashi lukhamashan chila a theida yangungda leira. Chieina ana awui ningli unglaga ishāvāli hanunglaga awui rao sākhavaiwui vang i ngarānra da hāngda lei. Ishiwui Tangkhul translation li ning mathing-ung chieina da hāngda lei. Chieina translation akhaliya ana phaning-ung, phaningninglaga da hāngda lei. Hi ana ning khangatei maningma ko. Ana i onhaira da khangatei maningmana. Kha awui ningli chungchulaga khongpāna phāmeira, awui kankhana leihaokida da a phaningda leira. Aruiwui kachangkhatpava ana ning ngatei jiakha tuipa chi Greek tuili metanoia da zanga jina ya. Chili thāda mazangmana. Kha awui ning ngachei kaji mi. Wuklung mang, wuklung ngachei kaji mahāngmana. Ithum mi kachungkha hi Varivarali rākazang hi, Varivarali kharā hi, ning hi ngateida rāsera wo. Mi saikora 100% ning tharlāk eina kharā hi machungmada leira. Ina Varivarali vākha, thāda iwui vangla kannākhavai kateowa leini ka da kharā hila ithum leipapam ko, chili ila zanga. Vareshi India li ungda tharā atam tharan chili, mi kachungchangna Vareshi kasā hi shitkasangwui apongli pheisin sālaga kasā maningmana, kha ina chiwui denomination li vākha iwui shimkhurwui vang iramwui vang kannāmeirala kaji eina sākahaila kachungkha leida. Chili vākha ashina ili church pāshina ili phazā khavai mira, kala iwui naongarābingli lairik tamkhavai mira. Thākha ashiwui church kannāmeira da, ashiwui church li vākahaila kachungkha lei. Ithumna Vareshi kasā hi, ithumwui ning hi thāda tharchao hailaga kasā hi mi machungmana. Akha khaniya leida leira. Aruiwui naopa hila shim maunghaoki kaji hi, ning hi tharchao hailaga maningda leira. Ithumna kachama tuingashitwui chili yangakha, awunga Pharaohna awui ramli khao kachungkha kharā atam tharan chili Moses eina Aaronli holaga, nawui Varivara mangāli yonhaira da ana hāngda, Pharaohna. Kha chiwui thili makaphā sāluihaoda. A ngacheichao majimda. Pharaohwui tui tākam nanaina aruiwui mayarnaopana hāngda leida. Iwui ningli na hāngra. Kazingramwui mangālila, kazingram jiakha Proho, Varivarali kajina yang, i nguihaira da ana ashāvāli hāngra jina. Pharaohna Moses eina kala Aaronli kahāng thāda, nawui Proholi ina nguihaira kahāng thāda. Naomayarapa hila ashāvāli, kazingramwui mangāli, Varivara mangāli i nguihaira da hāngki da unga. Kha awui wuklungpa chi tharchaola, 100% tharchaola, ithumna matheimana. Kha mix sāda leira ithum thāda, Vareshi kasā hi chang, Vareshi sālaga kaphāla lei, kashila lei, ithum hi mix na. Ithum kazingram makārangai tangda khipākha thāda tharchao kahai hi maleimara. Ashāvāna a hanungrāda khalei chi katāwui eina theilaga ana ali vāngvamkhui, ali welcome sāi. Kala kachama Bible kakhalatpaliya hithāda hānga. Avāvana ali yongkhavā atam tharan chili avāvana awui kachon chi pheikhum eina tangda khangkāda leira, kala yongda leira. Thākha awui pheithei chi khayong atam tharan chili yarui china khuram mibing china theida leira. Khangachāva Jihudiwui society li avāva akhana thāda yongkazat hi mangachāmana. Hi mai kakā maningmana da Bible commentator kathemthembing eina tangda hithāda kapisanghaida leida. Kha aruiya Bible kathembingna aruihon kathar phākashokpava chithāpaiya. Chili mai kashi maleimana. Avā akhana awui kachon chi khangkālaga, yonglaga, awui pheithei chi khongnaina theida khalei, ramna theida khalei chi, chi pera maleimana. Chili maishikhavai maleimana da hāngda khaleina. Ana leishinaida naomayara china shim maungranglaga, maungshungranglaga, ana chili, naomayara chili vāsamphanga. Bible katam nathumbingna hiwui matangli theingaikha, New Testament wui kathem akha Amy Jill Levine da ojā kasā khalei da lei, awui web page maningakha ana lecture kasā chi pāmilu, chili ana katharmeida zangda lei. Leishihaiakha iwui mai kakā, nawui mai kakāwui question marāmana kaji hi Jishu Khristawui mirin eina ithumna thei. Jishu Khristana cross li hokkathang atam tharan chili khi mai kakā leida. A asam shailāk eina kashan kachon hi kateonaomang sanglaga hokthangda khalei, chotda khalei chili khi mai kakā leikhala. Kha leishihaida cross li kakānda, leikashi atamliya iwui mai kakā, nawui mai kakāwui question hi marālui jina wo. Iwui khayā, nawui khayā hi marālui jina. Leishihaiakha ain katongla makānda thāda ot sāpai jina. Leishihaida seishimli pharāsanga Jishu Khrista. Chili mai kakā khi leida. Leishihaiakha shim hospital la pharāsangkhavai vangna maningmana. Ashāvāna naomayara chili leishihaokida ali mayuikhui. Mayuikakhui khalatpava ini ngachamhaira kajina. Absalomna Amnonli manglā khuikahai thili, Absalom eina ashāvā David ngachamhaira kaja atam tharan hili Davidna Absalomli amaili mayui. Chiwui khalatpava ani hi ngachamhaira kajiwui khararchanna. Samuel 2, akhum 14, tuizā 33 chili zangda lei. Kala chimang maningla ali phon kachon khatopla sangmi, phayopla sangmilaga, awui kharewui apam chi, ali milui. Khutop jiakha pangshap khami. Phayop jiakha naomayara sāhaira kajina. Kajipawa raobing kha phayop masangmana. Kha naomayarabing hina phayop sang jina. Ali kharewui apam chi rao sāda khaungpa chili, ai, nawui rao maningmara, iwui nao sālu da Varivarana ali welcome sāi. Varivara hina ringphāmeithui chi khikhala jiakha, ithumna Varivarali khaung atam tharan hili Varivarana ringphālāka. Ajawui khararchan hi eina ithumna khi theikhala jihaiakha, Varivarana ithumli leishihaiakha, ithumla mi khangateili leishiphalungra. Varivarawui leikashi ithum khuilaga ithumna khangateili maleishimara jihaiakha, ithumwui leikashi samphangda khalei chi aremma ngasāhaora lei. Varivarana ithumli pheomiakha, ithumna mahāngphatranglakha, pheomiakha, ithumla mi khangateili pheomira lei. Varivara hi leishi katheiya Varivarana, mashunwui Varivarana mei. Kha mashunli langmeida Varivara hi leikashi china lānga. Mashunwui vang ithumna Varivarali shurakha ithum khipākha mashurarmara. Ina thangkhali khamathā ot akhamang sākha, chakkashi ot i tharā shukha sāda khaleina. Chithākha Varivarana iwui khamathāpali yangraga, akhapali yangraga, iwui chakkashi tharāpali bichar sākida. Mashunwui Varivarali ithumna khorumki, shurki jiakha ithum chothaoki kajina. Kha Varivara hi leikashi Varivara sāhao. Ithumwui khavāt, ithumwui morei katonga saikora hi a hiya yangmishapa, pheomishapa. Chiwui vang eina ithum Varivarali rākapaina. Arui ngathor ithumna hili rāzanghaida khalei hi, naomayarapa thāda ithumwui wuklungli mix sāda leira. Khamathāla, makakashungla thāda zangda leira. Kha Varivarawui vang chishapa. Na i rāda khalei hi theilakha, ali khorumkida rāda khalei, nawui atam pung akha khani khorumkhavai mida khalei hi, Varivarana theilakha ningyāng unglāka. Varivarana mathāna. Nehemiahna hāngkahai thāda, Varivarawui khamathān hi iwui pangshapna. Varivarana mathānda lei arui ngathor hi ithumli theilakha. Chiwui sokhameiwui pangshap chi na ili tāranu. Varivarana leikashi thāda ithumla khangateili leishisa. Varivarana ithumli pheokhamei thāda ithumna khangateili pheomeisa. Varivarawui leikashi hi mamalailākla ithum ringsa. Amen.